Hnub no kuv coj nej sawv daws tuaj mus saib lub zes phim nyuj vais, yog tus niam dab laug thiab yog tus phauj lawv yeej tau pom ua ntej thiab. Yeej tau pom lub zes ntawd ua ntej los? Thiab pom txaus ntshai na yog? Txaus ntshai tiag tiag mus txog. Kuv li coj nej sawv daws mus saib ua ke tab sis yuav tau piav qho me rau nej mloog. Ntawd mas yog tus niam dab laug pom. Tus niam dab laug hu cas? Dab laug Tsis Xyeem. Niam dab laug Tsis Xyeem yog tus pom los? Nws ua cas? Pom lub zes los yeej yog kuv niam thiab nkawd ob leeg pom, tab sis ua ntej ntawd ces nws yeej pom. Lawv pom lub caij twg lawm? Nyuam qhuav pom tsis ntev no. Lub caij lawv twb cog dib pob pem xwb. Lawv nyuam qhuav cog pob kws no xwb yom, rau qhov cov pob kws tseem me me thiab ne yom. Ua cas? Ces nws pom tib tug tsiaj no na, tib yog tus phim nyuj vais no. Tib tug dub nciab no los? Tib tug dub nciab nyob tim tus teb no ces nws tias, thaub, nib ne. Nws hu rau nws tus txiv li ntawd. Thaub, nib ne. Nws tus tub hu nib no los? Ces tias, mus cuab qaib tiag. Nib, tsis tus mus kev pem los no ces, nyob qhov twg? Pem ne. Cas tsis nkag tib tug dub lus pem ploj pem qab zeb lawm. Ces tias, tsis yog. Ces nkawd khub niam txiv nyias nrhiav nyias noj lawm no ces, ces tas li ntawd xwb. Tas li ntawd ces lawv cia li los tsev xwb. Txaus ntshai. Ces yog lawv tom qab xwb ces lawv tuaj txog cas cia li los dag ntawd tiag. Thiab tus phauj nkawd los tau pom lub zes, lub zes ntawd ua tib lub phaj pob zeb tiaj tiaj na, ces cia li muaj cov plaub, cov plaub txawv txawv na, ces cia li plaub ntau ntau hle pw plug ntawd, ces nkawd pom kiag ces thiaj khiav, sib tw khiav. Khiav ces cas mob fab lawm lawm, nkawd los tsis ncaj kev, nkawd ntshai dhau. Ces nyob pem lub roob pem no. Ces ntshe lub chaw no yog tus tsiaj no. Tsiaj phim nyuj vais yom. Ces ntawd koj coj peb mus saib pais. Peb mus saib ua ke na. Ntawd tsoom saib sawv daws na, lus cav ntau tas zog pem no na. Lawv tab tom tuaj mus saib thiab ces peb mus saib ua ke thiab. Ntawd na tsoom saib sawv daws mus txog li cas kuv mam li rov qab thaij peb saib dua na yom, peb sawv daws mus saib ua ke tau pais. Pog pem no na. Tam sim no tus kwv no coj peb tuaj mus saib na. Ntawm no nyob rau ntawm lub zos Noom Leb. Pem no hav kav tsawb ntau tas zog lawm tab sis mas muab luaj ua teb tas tab sis mas cia li muaj tib tug tsiaj ntawd txawv los mus dag lub hawv pem no cia li txaus ntshai tiag tiag. Plaub ces hle tsheej tshua. Peb sawv daws sib coj los mus saib seb zoo cas na. Nyuam qhuav los mus ua lub zes ntawd nyob rau vas thib 26 nag hmo ntawd xwb. Yog qhov hais tias txaus ntshai kawg nkaus thiab. Ua rau cov tib neeg ces yeej tsis kam tuaj mus ua teb pem no li thiab, txaus ntshai kawg nkaus li. Neeg tuaj mus saib coob kawg li, cia mus pem seb zoo cas. Sab tas zog. Mi, nag hmo lawv tsawg leej tuaj pem no? Plaub leeg os. Koj niam lawv ntshai ntshai. Pom ces hu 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 no. Hais tias, niam tais tseem xav tias tus ntawd yog nab no. Cas plaub ntau ntau. Lawv ntshai ntshai xwb. Ntawd maj mam ua lub siab ntuj ntev peb sawv daws mus saib seb cov plaub pem no zoo cas na, tsis txiav li. Qhov no peb sawv daws sib coj los mus saib kiag ua ke na, kom paub hais tias seb tus tsiaj pem no yog tus tsiaj dab tsi tiag tiag los yog tias cov plaub dab tsi tiag tiag thiab. Txaus ntshai tsheej tshua, nws ho tsis thooj cov plaub ib txwm yus kha pom los na. Nws yog ib qho txawv kawg nkaus thiab. Tej toj no sab, pem tej no muaj nas ncuav nas kauv nas ntsooj heev na. Zaub kis ntau tas zog thiab. Sab kawg li. Tej kwj ha pem no muaj nas tas zog. Muaj ob peb hnub ntawd muaj ib tug dab laug thiab muaj ob tug lam lawv sawv daws tuaj tua nas pem no es cia li muaj tib tug puam los yog ib tug plis ntawd cia li los nce kiag yawg dab laug lub nraub qaum, txaus ntshai tshaj plaws nyob ntawm ntu kev ntawm no. Ntu kev ntawm no yeej yog ib qho muaj teeb meem kawg thiab os. Tus niag mab thiab tus niag plis ntawd cia li lawv tseem zaum ntawm thaj chaw no ntag. Ces lawv tseem zaum sib sib tham, Twb tsis tau tsaus ntuj thiab ces cia li niag plis ntawd cia li los nce kiag yog nraub qaum cia li nyob tib pob ntawd ces ob tug me nyuam tub nyob rau toj nab yawg xub ntiag na, ces ob yawg tab tom npaj npaj yuav mus tua nas cas niag puam ntawd cia li los nce plaws. Ces yawg dab laug thiaj tias kom cia li los tua kiag xwb, kom tua tus plis los yog tus puam ntawd ces ob yawg tsis kam tua, los nyob ze yawg ntsej muag dhau thiab. Ces ob yawg tab tom tsawv nkaus phom los ces niag puam thiab niag plis ntawd khiav kiag lawm, txaus ntshai tas tas. Ces hmo ntawd lawv thab tua nas lawv cia li dhia los mus tsev xwb. Txaus ntshai txaus ntshai. Ntawm qhov no yog ib tug dab laug Ntxoov Mab lawv tuaj mus tua nas nyob rau lub kev qhov zeb ntawm no, ces thiaj li muaj teeb meem li ntawd. Ces tam sim no ho los mus ua tib nthwv plaub rau pem no seb zoo cas lawm. Peb sawv daws mus saib seb zoo cas. Tej pem no lawv yeej muab luaj teb do tas tas na. Thab mab das pem no hav tsawb ntau ntau, hav noom leb pem no, los yog tias hav xyoob txho. Kav tsawb ntau tas zog na. Tam sim no lawv muab luaj ua teb tas lawv yuav cog dib. Tej qhov pem no mas ntxhab thiab phem tas zog. Do do no xwb tab sis mas tseem muaj tej tug tsiaj phem ntawd los mus ua tej niag plaub mas ntau tsis ntau. Txaus ntshai tas zog. Tej lub hav no puag pem ces thiaj muaj phim nyuj vais lawm. Cas tsis muaj phim nyuj vais los wb saib tam sim no seb zoo cas ne. Yog no mas ntshai ntshai, kuv hais ntawd mas yog mas tsis kam pub kuv hais li. Lawv twb cog pob kws tej tas. Nyob qhov twg? Siab ntev lawm, mus txog pem toj pem peb mam saib. Ua neeg tseem tuaj de, khib zaub nyuj tom no puv tas tas. De zaub nyuj yog? Tab tom muaj neeg tuaj de zaub nyuj zaub npuas pem no thiab tej tau luag zog. Twb yog do do no thiaj kab tuaj, yog tias tsis do ces tsis kab tuaj li. Ua peb Hmoob ces nquag tiag tiag. Saib, saib tej no, kav tsawb zoo tiag tiag. Lub hav noom leb no ces kav tsawb ntau tiag tiag. Ho khib kav tsawb tom no ces zoo tiag tiag thiab. Txawj nog kav tsawb heev, ev mus txog tsev sab. Kav tsawb ntau tiag tiag. No peb sawv daws mus saib ua ke seb yuav muaj teeb meem dab tsi. Ho cov kav tsawb pem ces ua teb ntshe ua tsis tau li. Cov pem ntshe lam luaj xwb mi. Cog dib tas lawm. Es kav tsawb ntau ntawd ne. Txiav tsis yeej li. Kuv ntsia yeej txiav tsis yeej li. Kav tsawb ntau tiag tiag. Tej teb pem no, lub no hav noom leb txhua qhov ces yeej muaj kav tsawb ntau tiag tiag. Pem tej no ces yog tuaj tua nas yeej txaus ntshai. Lub roob pem no ces yog tias yus npav tias yuav tuaj tua nas pem no es hais ua ntej ces tuaj txog tsis muaj ib tug nas li. Ho yog nyob nyob koj ntsiag to tuaj txog ntua ces nas ces coob tiag tiag. Tseev tua hmo ntawd ces laib nas coob. Tab sis yog koj nroo me ntsis hais tias tuaj tua nas pem hav noom leb xwb ces tsis muaj nas ib tug li lawm. Thab mab das pem no mas nas coob tiag pem cov hav tsawb pem no. Tab sis mas Hmoob muab luaj teb tas lawm. Yog me nyuam Hmoob hnav tsho liab no lawv ntshaw teb dhau, yus tej kav tsawb pub npua xav mas txiav dub lug li. Tsis muaj chaw khwv noj ces cia li tuaj txiav tej kav tsawb no tas li. Pob kws los xyov puas zoo li tej no. Nyob qhov twg no mi? Txaus ntshai tas zog. Hnov tias hnub no zoo li muaj teeb meem pem no thiab lawv muaj ib co Hmoob nyob rau sab zos Pas Hawv pem lawv tseem tuaj rho pob kws, lawv tseem tuaj mus sib hais plaub hnyav kawg thiab. Tab sis pho dis hais tias lawv tuaj mus coob los yog tias tuaj saib lub zes ntawd coob thiab thiaj tau luag, ces sawv daws tuaj mus saib tej no. Sawv daws mus saib seb yus nyob rau kis twg, txaus ntshai dhau. Puag tim cov tsawb tim no los, xyov nws tsiaj dab tsi ntawd cia li los pw pawg lug ua plaub hle ntau tsis ntau rau tim cov kab tsawb luv luv tim no. Ntawm no mas yeej tsis tso nyuj li tsoom kwv tij saib sawv daws na. Ntawm no ces yeej yog zes phim nyuj vais tiag tiag los yog tias xyov lub zes dab tsi tiag tiag. Tab sis cov plaub ntawd ces txawv tiag tiag ib yam lawv hais tsis tau pom dua ne. Muab cov laus tuaj txog lawv yeej ntshai khua thiab. Lawv nyuam qhuav pom kiag xwb ces lawv los qhia ces peb thiaj tuaj thaij rau sawv daws saib tias seb nyob qhov twg. Sab tas zog, kav tsawb ntau heev tsoom kwv tij sawv daws. Nws kuj yog ib lub kwj ha txaus rhiab thiab txaus ntshai kawg nkaus thiab. Nyob twg me? Thov txim ntau lawm kuv yeej tsis tau pom thiab ces mus saib seb nyob qhov twg lawm. Deb tas zog pem tej no. Koj me lawv tias ua tej vaub tej vaub no na, plaub na. Kam khwv noj khwv haus nyob teb chaws no zoo no xwb. Seb seb nyob qhov twg. Qhov twg me? Qhov twg na? Ua thaum xub no los pw no. Ua cov plaub no txaus ntshai tiag tiag. Nej saib los yeej tsis yog plaub khaws pom li. Tej ntwg plaub loj tas tas, txaus ntshai tiag tiag tej tug no. Ua rub los seb dhau ho tsis pom thiab. Tej ntwg plaub no txaus ntshai tiag tiag. Tsis khaws pom dua tej ntwg plaub no. Ua tsoom saib sawv daws na, nej saib cov plaub no na. Paub pes lug qhov no puag tom no. Ces cov plaub no txaus ntshai tas na me. Yog, xyov plaub phim nyuj vais los xyov plaub ua tsi tiag. Ua, ces cov plaub no txawv no na. Tam sim no hauv no tsis muaj nyuj li lawm, tab sis cas cia li muaj tib co plaub txawv tas tas. Los mus da lub hawv no haib tiag. Tej ntwg plaub no loj tiag. Plaub txawv tiag tiag, plaub txawv tiag tiag, txaus ntshai os. Khuam khuam pab iab qhov twg no. Ua tub, yog cov plaub mus ntau tas npaum no tej no na yog. Ua tsoom phooj ywg saib sawv daws na. Tsis muaj tus hneev taw li tab sis cia muaj cov plaub ntau no tsoom kwv tij saib sawv daws na. Wb muab thaij no ces zoo tsis tshua pom haib tab sis mas yus saib no, ua, cov plaub no tsis khaws pom dua na. Tub, saib na, saib na, plaub txaus ntshai tiag tiag na. Cov plaub no loj loj no na. Tej tug plaub ntev ntev no xyov plaub dab tsi tiag. Plaub dub nciab yog khaws mus ua tshuaj me. Tau khaws cov plaub no mus ua tshuaj na. Ntawm no tsoom saib sawv daws tsis yog ib qho teeb meem me kiag, xyov yog dab tsi tiag tiag lawm. Nej twg ho paub cov plaub no los ho qhia thiab, rau qhov tias cas mus txawv tag npaum na. Yus tau txaus tom no thiab tsoom saib sawv daws na. Txaus rhiab heev, xyov yog tus dab tsi li. Khuam pab iab qhov twg no, koj me nkawd hais no. muab de tas kab, tus tsua paj iab nram qab mus lawm no. Yog ces mus txoos tshuaj tag npaum na. Ua yuv, thaij no xyov tus dab tsi ho rov pob zeb pem nroog thiab txoos ntshai tas zog. Tus dab tsi ho rov pob zeb pem nroog thiab. Txoos ntshai tas zog. Lawv muab lub roob no hlawv ntshe phim nyuj vais los nyob. No mas ntshai tiag, yog no npog npog qhov ncauj. Txoos ntshai tas zog lub hav noom deb no. Tsoom saib sawv daws na, txawm zoo li cas los yog leej twg paub los ho sau ntaub sau ntawv qhia hauv qab no thiab, rau qhov tam sim no cas cov plaub no yuav mus txawv tas npaum tsoom saib sawv daws. Yog qhov txoos ntshai tiag tiag. Plaub ntau tiag tiag. Ces cov plaub no txawv tag npaum ne. Ntawm na tsoom saib sawv daws na, wb tsuas coj peb sawv daws tuaj saib li no xwb, vam thiab cia siab hais tias sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Los yog hais tias leej twg xav tuaj saib no los wb mam li coj tuaj na, rau qhov tias qhov no yog ib qho teeb meem txaus ntshai kawg nkaus thiab ib qho txaus rhiab kawg. Saib na tsoom kwv tij sawv daws, nyob pob pem no muaj cov lawv tuaj saib teb thiab lawv tuaj saib txog rau ntawm qhov teeb meem ntawm no na. Cov neeg saum no coob tas zog. Muaj ib tug nyob ntawm qhov no, lawv tuaj mus saib txog rau ntawm cov plaub ntawm no thiab. Ho ib co neeg nyob rau saum no tas na, nws coob npaum no na, coob li qhov peb tab tom pom saum no na. Cov kwv tij neej tsa sawv daws coob kawg nkaus, lawv tuaj mus saib txog rau qhov no, tib co laus tuaj mus saib xwb na. Cov plaub no ces yeej yog tiag tiag na. Hnub lawv tuaj cog pob kws los yeej muaj ib tug noog dab tsi quaj txawv coj plaws. Tus dab laug tias yog kom yog nws xav tag plaub ces nyias nyob nyias, nyias nrhiav nyias noj na. Ces nws hais tas nws ces ci nkaus ci ntsiag lawm, tus noog nws quaj txawv coj plaws. Thiab tus dab laug los tseem pom ib tug dab tsi txawv coj plaws, nws tias seb nws tus tub mus dab tsi na. Nws tus tub hu yam no? Hu Kos no. Kos no los? Tias, tab sis nws muab hu Nib no tias, Nib, mus twg lawm no ces nws txiv tias nws mus zov qaib sab tid no ces tsam tsis nkag tib tug dub lug ntawm pem. Nkag tib tug dub lug tim no no los? Nkag tib tug dub lug tim no, ces nkag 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 ntawm pem ces ci ntsiag ntawd no. Tab sis niam dab laug xav tias ntshe yog Nib no, Nib los yog Kos ntawd no. Nib mus zov qaib tim no lawm. Tab sis mas Nib twb mus ua ntej sab tim no lawm no. Ces yog mus zov qaib lawm no ces yog tias twb mus zov qaib sab tid ne no ces thaum ntawd mas ntshai. Ces ci tsum li ntawd ces cas hnub tom qab tias tib tug noog tsis quaj txawv txawv no. Tib tug noog quaj txawv txawv. Ces los kiag nag hmo ces tseem sim muaj cov plaub no lawm. Los kiag nag hmo ces muaj cov plaub no. Ces cov plaub no txaus ntshai tiag. Leej twg ua tus pom koj puas paub na? Koj niam ua tus pom los? Lawv cog pob kws no ces lawv tuaj cog pob kws no los? Txawv tshaj plaws cov plaub no. Txaus ntshai tiag tiag cov plaub ko. Yam cov plaub mos mos tas zog nws txawv txawv kawg nkaus na. Yeej tsis yog plaub mab plaub dab tsi, plaub, rau qhov tias plaub mab plaub ub no peb yeej pom na tsoom kwv tij saib sawv daws na. Tab sis mas cov plaub no yog ib co plaub txawv tiag tiag na. Muab hais lo lus tas nrho hais tias yeej yog plaub phim nyuj vais li na. Rau qhov tias tej no tseem muaj tsiaj phem. Pob zeb tseem sib ntog pem sab tim no na. Wb nyuam qhuav tuaj thaij thaij tag nrho no cas muaj dab tsi tseem sib dov pob zeb pem no. Txaus ntshai tas zog. Pem no yog hav xyoob txho na, txaus ntshai heev, yog no tsis kam nyob li. Li ntawd na tsoom kwv tij saib sawv daws peb mam li sib ntsib nyob rau lwm tsab xov xwm, vam thiab cia siab hais tias sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab. Los yog tias muaj lwm tsab xov xwm nyob rau lwm lub zos twg, tsoom kwv tij neej tsa leej twg ho xav kom tuaj thaij los cia li tuaj thaij no na, peb yuav coj nej sawv daws tuaj mus saib kom txog rau tej no. Los yog tias nyob rau lwm qhov es muaj xov xwm zoo los kav tsij yeej meem sau ntaub sau ntawv rau peb thiab kom peb sawv daws tuaj thaij rau peb sawv daws tau saib thiab. Li ntawd peb mam li sib ntsib nyob rau lwm tsab xov xwm tsoom kwv tij Hmoob sawv daws.